Hallelujah. Kan Pathian a min thangṭhat si ko seh. Nihin ah hika hi pulpit thiang si, Pathian bia phuannak hmun si. Mi tampi nih cun nainganzi a chimmi zong an um, vawlei kong a chimmi zong an um. Hmailei ah an theih dingmi cu hika hi cu kha bantuk chimnak hmun a si lo. Thawngṭha Pathian kong lawnglawng chimnak a si. Nihin ah hin hi chimnak ka hmuh ve caah hin ka lung ai lawm tuk i ka pumpak zong in Pathian min ka thangṭhat. Cun nan Khrihfabu sinah hin Khrihfabu nan i thokka tlawmpal ah a sawmte bak in nan ka sawm i ka rak ra bal cang i kan i pum bal cang. I Dallas Fort Worth ah hin Khrihfabu CBC USA ah pehmi pahra na cunglei kan um i hi chungah hin keimah nih ka ṭhut hmun tein ka rak zoh ve i Kawl holh i kan chim ahcun chinching kan ti hnga maw, a cuai ka thlai hi ti ka tuak ve tikah nanmah nan Khrihfabu hi pakhat dak kan pek hna. Zeicahtiah mino pawl Dallas Fort Worth area ummi an cawlcangh caan zong hi ka zoh. Cun Sunday school mino pawl an cawlcangh caan zong ka zoh. Cun Khrihfabu pi GVP voi thum maw kan tuah tak tu hi GVP voi thum kan tuah i an i lakkomhmi kan cawlcangh hla nan remhmi hi ti bantuk zong zoh dih tikah hin pakhatnak kan pek hna. Keimah nih cun Pathian belte nih zeidah an pek hna hnga lo. I zei ruangah tiah Khrihfabu cu a cawl a cangmi, mi nawl zong a ngaimi, hawi nih an tuahmi tuah zong a tim vemi, hawi kalnak zong a kal vemi kha si ding a si i cu hlan tiang ah hin cun keimah nih nan sinah zarh fate cu kaa pum lo nain zarhpini ah aa pummi pei zat dah an si, an tlawm an tam maw hi ti tiang hi ka hlat peng ve. Sungtho ah ka rel hlah u, sungtho ah ka rel hlah u. Ke Pathian kan ram ah kan miphun chungah Pathian zeitik dah ai phuan ning si ti hngalh ka duh ve ruangah khan ka leh la bia ka si i nannih bu hi zarhfate hi an tam. Anmah le an bu a si khawh ve tawk ah pum ah zohchia lo in an i pum peng ti hi ka theihmi si. Ka theihnak lawng kha si lo, a taktak kha si i tuchun zong hi nan mino pawl hna um lo nain hi nan biakinn hi ngakchia tel lo in upa lawngte a hmet ah hmet ning a khat ah a ṭhat a chiat ah a khat bak nan chuak i lunglawmh awk nganpi si. I cucaah cun hmailei ah dan Khrihfabu nih hmailei nan kalnak ding lamthluan zongah a biapi cu pastor le Khrihfa upa, nu upa, BY upa, Sunday school lei RE a tlaimi vialte nih kanmah le kan zawn cio ah committee dangdang zong nih felte rian kan ṭuan ahcun Khrihfabu cu a ṭha i a ṭhang i zoh a dawh. Cun ka pumpak te van chim ning law nan pastor i nan hmanmi hna zong hi Reverend Khen Sang in siseh, cun ka an sa Thawng Cin in seh hin kan fapa thar RE director nan ngeihmi thar hin keimah he zong hin Mirang holh kan chim cu very intimacy kan ngei. Ngaknu tlangval bia cun kan i duh kan ti hnga maw? An pastor te pathum he zong hin intimacy timi cu kan i daw ngaingai. I a karlak zongah meeting kan tuah te hna, kan ṭhut kan dir ah ke sakhen sang a si zongah ṭihzahnak upatnak tampi ka pekmi pa si. Cun amah zong nih ṭihzahnak upatnak tampi a ka pekmi pa ka si ve. Sa Za Thawng Cin si zongah ṭihzahnak upatnak tampi a ka pekmi si. Cun hika hin kan fapa si zong hin ani cu sau tuan rih lo, sau zong kan hmu rih lo, voikhat voihnih kan i ton ah ṭihzahnak upatnak tampi an ka pek, ka pek ve mi hna bak an si i cucaah cun Khrihfabu zong hi hmailei zongah hmailei ah kar hlang lai i hmailei ah a kai chung ko lai ti zumhnak nganpi ka neihmi Khrihfabu nan si. I kei cu hi vawlei ah kum zat khi maw kan nun lai kan hngal lo. Ka chim tawnmi cu sibawi nih 2002 ah cancer ka rak si i surgery an rak ka tuah lio ah hin amah an ti ning ahcun na van ṭhat ahcun kum hra an rak ti i thih cu kan ṭih ngai le zeitluk i ka piangthar timi zong nih hin tam deuh nun kong kha ka hal hna tikah kum hra a tam bik kum hra hlei lo hi cu na van ṭhat dah lo cun ti deuh kha an rak ti peng le atu hi kum 16 kum 17 chung hmanh a lut cang i a dam tu hi ka dam chin lengmang. Hallelujah, Pathian min thangṭhat si ko seh. Kai ruah ve tikah hin a dam tu ka dam chin lengmang tiah ka ruah i asinain zei can dah nan sinah kan nun ve hnga ti zong cu minung nih kan i hngalh lo i thaizing kong zong kan i hngalh lo. Ramlak pangpar bantuk, chum le min mei bantuk, cun atu te a hong chuak i zanlei ah a tlami ni bantuk kan si minung nunnak cu. Cucaah cun Nanmah kum nomi kan fa kan nau le zat in vawlei ah kan hung theng lai ti kha ruahmi zong ka nei ve lo. Asinain Pathian nih a rem ti cun caan sau deuh zong kan nung kho ve ko i kan nun ve mi chungah kan umnak hmun hi a ceutertu, kan umnak a ṭhattertu, kan umnak zoh a dawhtertu, kan pawng kan kam ah piahtana a chuah lotertu si awk ding minung nih kan i tinh dingmi si ti hi ka dirhmun si. Cucaah cun nan Khrihfabu zong nih kha dirhmun ah nan rak dir i nan ṭhancho ding. Nan Khrihfabu zong thlakhat le thlakhat, kumkhat le kumkhat thawng kan i theihmi, kan i hmuh, kan i ton tikah karhlei a lam lengmangmi, cunglei a kai lengmangmi a si dingmi kha tuzing ah hin tuzan lei ah ka lungai lawmh ruangah nikum i ka rat lio le atu ka rat ṭhan tikah ṭhanchonak tampi a neimi bu nan si. Kan in zohchunh hna, kan in bochan hna ti kha ka hun chim duh i tampi ka lawm. Cun Laimi hi hmailei ah kar kan hlan ve hau i miphun dang lak zongah kan tu hau. Naite ah khan kan hnulei zarh zarhpini kha a donghnak si i Oregon State Portland ah American Baptist Churches USA GVP kum hnih a voi khat tuahmi an tuah. Ka kal ve. Laimi ahcun Dr. Hre Kio le a nupi le keimah le Pu Than Hre Indianapolis a ummi le Charlie Ronald Nun Uk cun Dr. Duh Kam cun Tidim lei Falam lei cu tlawmpal tete cun um pah ve. Kanmah Hakha cun cu vial cu kan kal. Hakha peng in Thantlang peng in CBCUSA pastor hi 70 80 kan um i cu chungah cu panga ruk te lawng cu kan kal i zong cu santlaih lo pakhat ah ka rel. Pastor vialte ka thinlung chung cun ka hlam hna. Khuaruahhar thil tam taktak ka hmuh si. Kan hei ruahnak ahcun a cunglei deuh paoh Pathian an thei lo tiah kan ruat hna nain a ngaingai kan ti hi cun a thei lomi tampi an um nain an thei taktak khi si. An thawng an thawng thi chimmi te hna hi ka zoh tikhan a ṭha ngamsam. Cuka civui ahcun praise and worship hi tum thiammi chim lo ahcun hlasami pahnih lawng an si. Cu pahnih cu Hannah an timi American nu ngaknu kum 19 nu si. Kum 19 a si i amah nih guitar tum zong a thiam, hla zong a phuah thiam. Cu nih cun guitar a tum. Hla satu hodah si ti cun kanmah Laimi Washington DC ummi Monica Uk si. Amah lawng te nih a kan lit dih. Civui cu nili chung ai pe i cu nili chungah chunzan in praise and worship hlasak a um le amah bak nih lit le khuaruahhar khi si. American civui hi kum 20 chung manage a tuahtu Mr. Brad an timi pastor pa hi amah a si i cu pa cu zeiruang dah American ram hi tluk i a nganmi hi tluk i pastor lawng hmanh 1200 kan i telmi civui ah mai kan Laimi nu hi na thim i amah nih mai praise and worship he lead mirang aw ṭha ṭha zong an tampi ko ka ti. Ka hal. Reverend Brad cu ka hal. Indianapolis i Laimi civui nan tuah lio i ka rat kha kha khan nan praise and worship pulpit cung i hla an sak ah khan ka zoh dih hna a ka ti. Ka zoh dih hna i Monica Uk timi hi a aw zong ṭha, a thiam zong a thiam, a zi chin zong a nei tiah ka ruah le ka thim i atutan i saknak si ti. Le mah zong cu a kan hruai peng le hmai hin kan ṭhu peng le kan Laimi pakhat nih kan hruai ai kan ti le kan pumh kan pumh zong hin a hmai peng ah hin kan ṭhu ve le kan zoh. Aning hna zah sual ah kan ti thlacam in kan bawmh peng. Ka ṭhut phun in thla ka campiak peng ve. Le ka hei chim duhmi cu a sau zong sau lai nain Laimi hmai le Pathian nih kong kan cawisang ko seh. Nan Khrihfabu chung zong hi ka bantuk ala la tampi nan um tiah ka ruah. Le a tlangpi belte in American ram ah hmailei ah kal a duhmi nih cun pingiazi fimnak hi kan ngeih hau. College ah a kaimi nan si hau, a fimmi nan si hau. Cucaah cun kan fa kan nau college ah kai u, piangthar u. College lawng kai i vawlei sualnak, vawlei ṭhatlonak, vawlei thil ṭhalo chung lawng ah ai phummi miphun kan si ahcun cucu kan miphun ca tlau. Sinan te ka tu kai u, piangthar u, Pathian duh u. Tu bantuk cun vawlei zongah vanram zongah a kan hruaitu si ding kha kan miphun nih si kho hram seh ti kha tuzan lei ah cute zong cu ai sain tukmi a si lo nan ti men lai nain von langhter in von chim ta ka duhmi si. Cun Dallas Fort Worth ah Khrihfabu hi vialte kan um hi kan i dawt zong hi hau. America ram chungah a ummi vialte nih kanmah CBC cu SA a lutmi hmanh hi Khrihfabu 102 kan si i cheukhat Laimi tlawm deuh umnak paoh kha khuate kan ti i a khua ngan zongah Laimi tampi umnak paoh kha a khua a hmet zongah khuapi kan ti i atu lio ah a khuapi bikmi cu Indianapolis si. Annih cu a ṭumchuk kho ding hi si ti lo tiah ka ruah. An ngan tuk. Anmah changtu ah Dallas kan si i Dallas zong hi nikhat hnu nikhat kan ṭhang. Khrihfabu kip zong ah member a karh. Cun khuate le deuh i ummi ka timi Khrihfabu vialte hi Amarelu, Midland te hna hmanh hi an zor chuk peng. Atu ah cheukhat kua le bang cu ka timi hna cu nan ṭum chuk peng i nan i ralrin ve lo ahcun pastor zong a zi chin neihmi deuhmi nan lak a hau. Pastor a zi chin nei lomi pa nan lak tikah nan khua kha a ṭum chuk le a donghnak cu nan ṭhio te lai. Kan hnulei ah Amareilu pastor pa ka timi cu an an Khrihfa upa pa le amah pawl pawl he bia kan i ruah i Khrihfa upa pa nih a timi ahcun sathahnak lawng a um i Amareilu ahcun sathah hi cu zungzal cun kan huam lai lo a rauh hlan ah Dallas ah kan ra ve te ko lai a ti. A chimmi zong cu amah pumpak kha khi a fim ve caah biadik a chim ti ka ruah. A hmaan. Ka fapa na chimmi bia hi hmaan nan ra dih te lai. Pastor pa zong hi thatak in nan tuan lo cu nan Khrihfabu kha ṭum chuk lai Dallas an ra hau lai. Na hmuh cia le bang cu atu in ra law mi tlawm deuh kan um lio hin rian kan in pek lai i an hun i thial ti ti zong na ngah chin lai ka ti. Le cu si caah Dallas Fort Worth ah a ummi vialte zong nih hin kan khua kan Khrihfabu ah a ṭhat dak hnga kanmah le kanmah zong daw chin lengmang hna sih. Kan Khrihfabu cio zong ah hin a hrin ṭhanmi kan tam chin lengmang i Pathian a duhmi kan tam chin lengmang i Pathian kan duh ning a zoh a dawh chin lengmang ahcun khuadang mi zong kha an ra chin lengmang lai ti hi a lang. Sinain kan khua kan Khrihfabu ah i remlonak, hnahnawhnak, ṭhatlonak nih a tuam ahcun Dallas Fort Worth area ummi zong hi a zor chin lengmang lai i hmailei ah kan saduhthah kan i tinhmi hmanh a thi dih lai ti hi ka ruat. Kei le bang tu tu lio ka ruahmi cu Louisville ah hin Laimi biakinn pakhat lawng um ko selaw pastor hi pahan song pakul song ah a bun tuan mai ding ti hi man ka duh cang. Dallas ah khin pakhat um ve selaw cu ahcun kan dihlak te pastor papoh a bun tuan mai si ti man hi ka duh ko. Zei ruangah tiah Pathian pennak a kauh khawhnak hnga ca ding ahcun kan i tang chiah ve i hawi tangah kan luh ve i hawi zong nih kan tangah an luh ve ahcun a si kho lomi um lo ti hi ka zumhmi si. Dawtmi u le nau hna, cu vial kan ngaih tuk ve hna caah le nan Khrihfabu a ṭhatnak ka hmuh ve tikah nan thazaang chuah chin u. Hmailei zongah zohdawh chin lengmang in kar a hlangmi Khrihfabu nan sinak hnga ka duh ruangah cu hlei cu vialte cu kar hlei lam in bia ka hun chimmi si. Kan i ruah dingmi Bible biathiang ka hun rel lai i kan peh lai. Ka rel dingmi cu First Corinthian kuat khatnak a ngan pahnih a hme pakua. Ahohmanh nih an hmuh bal lomi le an theih bal lomi a si kho lai tiah ahohmanh nih a ruah in an ruah bal lomi khatheng te kha Pathian nih amah a dawtu hna ca i aa tinhmi cu a si. Ahohmanh nih an hmuh bal lomi, ahohmanh nih an theih bal lomi, ahohmanh nih a si kho lai ti zongah a ruah zong an ruah bal lomi kha khatheng te kha Bawipa Pathian nih a dawtmi hna caah a tinhmi a si. Kan relmi Pathian kan dihlak caah Bawipa nih thluachuah pe ko seh. Dawtmi u le nau hna, Bible cauk ah kan hmuh hmasa bikmi pakhat cu hi hi si. Mark a ngan pahra a hme 35 ahcun Bawi Jesuh Khrih nih hi vawlei rian a ṭuan lio ah khan a zultu hna pahlei nih he rian an ṭuanṭi i chunzan an vakṭi le a zultu pawl nih in siseh vawlei midang zong nih siseh hi vawlei ah hin Jesuh Khrih nih a pennak a tuah lai hi hi vawlei hi amah nih a uk colh lai vawlei ah hin amah nih power vuanci choh zung tamara zung a chiah colh lai i cuka ahcun amah nih a ṭuan lai ti kha an rak zumhmi si le cu an zumh tikah a zultu zong nih hin an zumh ve a zultu zong nih an zumh ve caah hika hin kan relmi ahcun Mark a ngan pahra a me 35 ahcun Johan le Jeim nih Johan le Jeim nih an va kal i Bawi Jesuh Khrih kha an hawile pawl theih lo te ah biathli an hal. Vawlei cung ah in aw a bu rian kan ṭuan i mah lawng in a thli te mi bawi a si ti maw asilo thil ti theihnak a nei ti mi maw kan va hal ahcun kan hawile zong nih an duh lo. A dik zong a dik lomi kha si. Le cu tikah hika hin an va kal le an pahnih cun Bawipa an ti. Jesuh nih zoh hna. Na pennak na phanh tikah na kehlei ah pakhat, na orhlei ah pakhat rak kan ṭhutter an ti. Hallelujah, Pathian min thangṭhat siseh. Mah hna unau hi mifim an si. Mah hna unau hi a ṭhangcho dingmi cu an si. Zeicahtiah an halmi hi halmi dik a si. Nihin ah in hal hna ning law a dik man dik lo ti cu a dik lo nan ti men hnga. Sinain an halmi hi dik cu. Jesuh nih a lehmi hna cu nan halmi hmaan lo a ti hna lo. Nan halmi hi dik lo ti zong a ti hna lo. Aw, ka fale, ka naule, nan ka halmi hi hmaan a ti Jesuh nih. Asinain aw, ka kehlei ah ka orhlei ah ṭhut ding cu ka din dingmi rai a ding khomi lawng ṭhutnak a si a ti. Hallelujah, Pathian min thangṭhat siseh. Ka din dingmi a dingmi lawng a ti tikah hin keimah nih ka tuar bantukin, keimah nih ka in bantukin, keimah nih nunnak ka pek bantukin a nunnak a pemi lawng um khawh a si ti kha a si. Hi ah hin an unau an chim rih timi cu Bible ca i ṭial thlu ṭung lomi a vong lang lengmang mi ahcun zeipaoh kan tuah khawh lai ti hi dawh si cang. Kei cu ka thangṭhat hna, kei cu ka fak hna. A ngaingai kan ti si cun Jesuh nih hi vawlei ah a pennak a neih tikah a pen zongah a pawng ah kan ṭhut ve awk, amah he kan dir ve awk ti lungput an ngeihmi hi kei cu uar an om ka ti. Le Jesuh nih a voi hnihnak a leh rihmi hna cu, ah, nan ka lehmi zong a hmaan, nan tuar khawh taktak lai, nan in khawh taktak lai, sihmanhsehlaw kei Jesuh i leh rihmi hna cu keimah ka kehlei i ṭhut awk le ka orhlei i ṭhut awk ahcun keimah thu si lo ee ti. Ka pa nih a tinh piakmi hna an ṭhut ding kha si a ti. Oh, hallelujah, dawtmi u le nau hna, nan i fiang maw? Jesuh nih a van chim ṭhan tikah ka ke le ka orhlei ṭhut cu ka tuarmi ka i tuar ve, ka inmi in ve zongah ṭhut khawh a lam a um ko nain, sihmanhsehlaw ka pa nih cuka i ka ke le ka orhlei a ṭhu ve ding cu a timhpiakmi hna caah a si ti na leh hna. Kan van zoh ṭhan hmanh lai. Matthai a ngan 20, a hme 20 ahcun kha Baibal bia kha. Mark a ngan 10 me 35 ahcun anmah unau nih an kal le an chim ti na ṭial. Vei ahcun Matthai a ngan 20 ahcun zeitin dah um? Sunghno an nu nih an unau te khan an van in hruai hna i Jesuh sinah a va kalpi hna. Jesuh nih a hmuh hna tikah a nu bak nih cun a dir le Bawipa a ti cu. A nu bak nih cun Bawipa, ka fale hi thaizing kip tu ah na kut ah power a um lai caah a um tikah na kehlei ah pakhat, na orhlei pakhat na ṭhutter kho hna maw ti kha sunghno an nu nih a hal ṭhan. Dawtmi BBC Khrihfabu hna, hika hin a van hal ṭhan i an nu nih a hal tikah anmah unau lawng a leh bantuk te khan Bible caah fiang tein a lehnak hna kan hmuh. Le hihi Matthai nih a ṭial ning, Mark nih a ṭial ning hi an i dang i sihmanhsehlaw a zeiti ṭial in ṭial zongah aho ṭialmi hi dah hmaan deuh ti vai al ah hin a dong kho ding khi si lo. A zeiti si paoh ah khan a duhmi, a langhter duhmi cu an unau in va si ah, an nu min in si ah, an nu nih a hruai hna si zongah an va kal i Bawipa Jesuh Khrih sinah a kehlei le orhlei ah ṭhutnak ding cu an va hal ti cu a lang. Le kei chim duhmi cu American ram ah democracy ram a si tikah hin vancung a lo dengmi tam tuk. Asinain Obama asiloah atu Donald Trump tamara zong va kal selaw nan pawng ah kan ṭhu lai te va hal selaw an duh bal lai lo. Kan nih kan Bawipa Jesuh Khrih cu amah nih dawh Biathlam a ngan pathum a hme 21 ah ahohmanh nih chim bal lomi, ahohmanh nih hngalh bal lomi, ahohmanh a si kho lai ti zong in nan rak ruah bal lomi kha nan Bawipa nan Pathian nih a dawtmi hna, a thisen in an tlanhmi hna nan caah a kehlei orhlei ṭhutnak an pek hna. Hallelujah, Pathian min thangṭhat si ko seh. Nan i lawm maw? Ni nai pummi vialte hi vancung kan kai tikah vawlei ahcun ka van chimmi kha keimah santlaih lo le nangmah zei ruaram lo bia zong nan ka ti ko lai. Vawlei ahcun ka bak kha si ko. Keimah reng lo i harnak a tongmi zong nan um ko lai. Sihmanhsehlaw vancung cu kan Bawipa hmai ahcun ṭihmi um ti lo. Vancung khua cun aho hi a upa ti zong um lo. Kei kai ngaih cemmi le bang cu vancung khua ah rawl dumnak hna ma chuak lai i Paul na he cu ton lo cu ka um bak la lo ka ti ve mi si. Paul na he cu hawi hlan cem bak ah kut ka tlaih la ka ti. Pakhat nu te Texas nu te nih cun a thih a nu thihnak kong a chimmi bia ahcun hitihin ti. Vancung ka kai tikah. Sunghno ka nu hawi hlan cem ah van kut ka a kut ka tlaih lai a ti. Cu khawh ahcun ka Bawipa Jesuh ka tlaih lai a hei ti. Ke ka ruat ve. Ah, a zei si paoh ah Laitlang ah a ra hmasa bik Carson a kut ka tlaih bak la kai ti ve. Thantlang khua rak phan hmasa bikmi siangbawi Dr. East a kut ka tlaih hmasa cem ka deuh awk si lo maw ti khi ke ka ruat. Le nanmah cio zong i ruat hmanh u. Tu chun ah hin a si kho lai tiah nan ruah bal lomi a theih zong nan theih fian lomi kei cu nai hrawng nai cu ka thih zongah ka zeihmanh poi lo tiin ka um. Tu chun i ka chimmi Bible hi a hlan ah ka thei ve lo. Pastor zong ka ṭuan peng ko nain le ka rel peng ko nain naite lawng ah mah hi fiang riri te ka hmuh. Johan nih kan a nun chungah Jesuh he a ke le or ṭhut a nu he an va kal la hal ka pawng i ṭhut ding ahcun keimah inn ding a hau ti kan inn khawh ko lai ti ka pa nih a timhpiakmi hna caah a si ti na let ṭhan. Johan cu aw ai fiang rih lo na hmanh in a dir peng le kum 90 a van si ah Patmos tikulh ah Rom siangpahrang Trajan nih thong a thlak i atu i biathlam a ngan pathum a hme pa 21 ahcun Johan a hna chung hrim a dawh Jesuh nih chimh cak cu hika in keimah nih ka van i fiantermi cu Johan a liam ciami kum 60 ah Galilee thisa-rawn i kan rak lenṭi lio i na nu he nan unau nan kut nan i tlaih i nan ka ṭih tuk i na nu nih hmai ah an suan hna i ka kehlei le ka orhlei ṭhut a rak in hal lio hna i ka rak in chimhmi bia khan ai fiang maw? Ka pa nih a timhpiakmi cu nangmah hi dawh na rak si cu ti le ko lai hi teh. Ka pa nih a timhpiakmi cu nangmah hin a si ti. Johan ca zong hin lunghmui tuk dawh si cu. Johan nih hin ca lak bak la ṭial le dawh hi ni hna hin Bible cauk chung ai khum le kan rel khawhnak si cu. Tuchun i rami vialte nih Pathian orhlei Pathian kehlei ṭhut bak ding. Vawlei ah cun atu Obama asiloah Donald Trump nih ṭuan cang le ti huai hau va kal selaw an kehlei orhlei chum selaw hmaiton hmanh in kan ṭhu kho lo. White House le lazi ah voi tampi ka kal. A chung tiang luh khawh a sin ti. Kan try le kan lut kho lo le voi kan kir. Motorka hmanh kan pak kho lo. Keimah cang ahcun Laimi ahcun ka kum ka khua zong ka rit ruang kai za pah ve hlah maw ka ti le motorka hmanh pak khawh lomi vawlei si. Sihmanhsehlaw vancung ah Jesuh he dawh kan zate kan i tlaih lai cu. Zeicahtiah amah nih dawh Bible ca fiang te ṭialmi cu ka ke le kong le nan ṭhu lai ah kan ti cu. Cucu ziah le hin ah hin ai fian ahcun ziah zu zat in ti. Van kutka ah an luh ah hin vanram ah van phak bak in vancungmi nih don hna le sui thuam an don thuam hna an ti aw. Bawi Jesuh Khrih ke le orhlei vailam an tahmi pakhat pa kha a hawipa nih khan cun Jesuh na sual tuk kan sual tuk nain Pathian fa tak na si cun kanmah zong hi von kan khamh ti a neh sawh cu a khaneh cu mu. A hawipa nih ziah ka kawi kan sual hlei ah cu ti Jesuh na ti ti le anih tu nih cu zaangfah le Bawipa vancung khua na phak tikah na kehlei na orhlei ah ṭhut ti khan hal lo ni cu na pennak chungah hong ka khumh ve ti dawh hal cu. Jesuh nih a leh bakmi cu atu bak ah paradise khua chungah ka sinah na um lai a ti. Kha bak ah khan kha misual pa kha vancung i van kai tikah hin vancung ah hin vancung mi nih puan rang ai le sui lam ah on kalpin ti cu. Le cu pa nih a chim an timi cu aw vawlei ka nun lio ah khan hi lam thluan ah hin ka kal lai i sui lam hi ka zul lai i puan rang hi pi hi ka ai lai vancung mi hna he hin zatial tlaih in kan lam ti lai ti hi rak thei ning law zu kha cu ka ding nemmam hnga lo. Lai zong kha ka rak nawng nemmam hnga lo. Asinain Bawipa nih a ka dawt le nihin ah a khamhmi ka si caah kai lawm tuk ti dawh chim awk. An cah ve hna. Zu ding mi nan um cun ding ti hlah u. Biakinn kal lo mi nan um ahcun kal lo um ti hlah u. Pathian a duhmi nih cun duh chin lengmang u. Pathian zong hi kan kum upat deuhdeuh le kan duhnak hi zor ding ti te hna um. A ngaingai cu kan tui chin lengmang ding a si. Kan lung na hmanh in van um kai ti ding si. Kei cu vei minung cu kan i chim sualmi zong tampi um ve te lai nain nan nan nak upa mi kha thei ko la. Kei cu tui chin lengmang sa cu thawng cin chimmi pakhat kai cin ken mi cu u chum vung cu thi ah hin zei bantuk thi thlan a duh cem an ti ti le u chum vung nih cun biakinn pumh kal pah i sital sital i pumh kal pah i thuam that bik kan i thuam lio i biakinn pumh kal pah ah thi ka duh bik a ti ti. Le ke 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 te dang da thi than a duh ti ong kal hna selaw Bawipa hiti kan thangthat bu hin hi din vanram ah hin kai si ti bak hin ka duh ko cu kei zong cu. Le nanmah cio zong hi cu zong cu a si kho lai lo ahohmanh nih kan ti kho lo cu. Enoch zong cu a ngaingai kan ti hi cun Bawipa he chun zan in vawlei ah tuanbia Bible ah minung tuanbia kan relmi ah Enoch cu Pathian he chun zan in a leng zungzal le Pathian he dah a um colh cu a lawi ti lo. Hallelujah Pathian min thangṭhat siseh. Kei zong hi lawi ti lo i Bawipa he um ding hi ka duh cu. Nan nih vialte zong lawi ti loin Bawipa he um i a ke le or lei ah ṭhutdan dawh an kenh cang hna cu atu hi aw. Tuchun ah keimah hmurka hmang in Bawipa nih a ke le le or lei ah vancung khua i ṭhu ding in sawm kan si. Kan chim khawhmi Bawipa nih kan dihlak caah thluachuah kan pek piak ko seh.